Selam, ne haber? Bu videoda oyun cihazlarından canlandırma noktası cihazından bahsedeceğim. Bu cihaz oyun başlangıcında oyuncuların belirli bir noktada canlanmasını sağlıyor. Cihazın ayarlarına bakacak olursak, ayarlar arayüzüne ister cihazın üstündeki bu butona, istersen de crosshair'ını cihazın yakınlarında bir yere getirdikten sonra sağ tarafta çıkan aynı sembole tıklayarak ulaşabilirsin. Ayar arayüzündeki ilk sekmeye genel ayarlar sekmesi diyelim. Burada uygulanabilir takım ve etkinleşme aşaması ayarları mevcut. Bu ayarlar hemen hemen tüm cihazlar için geçerli ayarlardır. O yüzden bu seferlik bir miktar uzun bahsedip bunlara sonraki videolarda tekrar değinmeyeceğim. Uygulanabilir takım ayarına bakacak olursak, bu ayar cihazın gerçekleştireceği eylemin yahut eylemlerin kimler için geçerli olacağını değiştirebileceğin ayardır. Buradan cihazın ister tüm oyunculara, istersen de tek bir takıma etki etmesini sağlayabilirsin. Buradaki numaradan da istediğin takımı seçebilirsin. Etkinleşme aşaması ayarına bakacak olursak da, bu ayar cihazın ne zaman aktifleşeceğini belirleyebileceğin ayardır. Buradaki seçenekleri tek tek açıklamak gerekirse, tümü ve hiçbiri adları üzerinde cihazın her an aktif yahut her an pasif olmasını sağlayan seçeneklerdir. Düzenleme aşaması, biz haritayı tasarlıyorken aktif, oynanış kısmında pasif kalmasını sağlayan ayardır. Bu ayarı tasarım yapıyorken bir şeyler denemek için kullanabilirsin. Oyuncular oyunu başlattıktan sonra birden fazla takımın girebileceği haritalarda başlangıçta bir miktar geri sayım olur. Eğer cihazın tur başlangıç geri sayımına kadar devam eden bu sürede aktif olmasını istersen eşleşme aşaması seçeneğini kullanabilirsin. Tur başlangıç aşaması, eşleşme aşaması bittikten sonra devreye giren geri sayım boyunca olan süreyi temsil eder. Tur başlangıcı ise tüm geri sayımlar bitip oyun başladıktan sonraki sürede cihazın aktifleşmesini sağlar. İkinci sekmeye gelecek olursak, bu sekmeye tüm ayarlar sekmesi diyebiliriz. Birkaç cihazda istisna olmakla beraber cihazın bütün ayarlarına bu sekmeden ulaşabilirsin. Cihazı oyunda göster ayarı da hemen hemen bütün cihazlar için geçerli bir ayar. Bu ayarı hayır haline getirerek cihazın oyunda gözükmesini engelleyebilirsin. Bu cihazla alakalı son ayar da düşman tespit menzili ayarıdır. Bu ayar bir oyuncu canlandıktan sonra cihazın diğer oyuncuyu bu oyuncudan ne kadar uzaklıkta canlandıracağını belirten ayardır. Örneğin buradan 5 metreyi seçecek olursan, iki oyuncu arası mesafe yaklaşık olarak bu kadar olacaktır. Üçüncü sekmede birçok cihaz için herhangi bir ayar bulunmuyor. O yüzden bu sekmeye bir isim vermemize gerek yok. Zaten birkaç cihaz dışında tıklaman gerekmeyecek. Dördüncü sekmeye gelecek olursak, bu sekme cihazın gönderebileceği sinyalleri, mesajları gösteren sekmedir. Biz buraya gönderilebilecek mesajlar sekmesi diyelim. Cihaz herhangi bir eylem gerçekleştirdikten sonra diğer cihazlara "bak ben bunu yaptım" şeklinde bir mesaj gönderebilir. Bu cihaz için bakacak olursak, bu cihaz oyuncu canlandırdığı zaman diğer cihazlara mesaj gönderebiliyor. Beşinci sekmeye bakacak olursak da, buradan cihaza bir eylem gerçekleştirmesi için komut verebilirsin. Biz buraya da alınabilecek mesajlar sekmesi diyelim. Burada bir şey değinmek istiyorum. Cihazı etkinleştir ve cihazı kapat eylemleri de hemen hemen tüm cihazlar için mevcut. O yüzden burada anlattıktan sonra diğer cihazlarda bu seçeneklerden ekstra bahsetmeyeceğim. Buradan ister cihazı aktive etmek, istersen de kapatmak için cihaza mesaj gönderebilirsin. Mesaj sekmeleri kafanı karıştırdıysa korkmana gerek yok. Bu sekmelerden daha sonra örnekler de vererek daha ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Bu cihazla alakalı temel ayarlar bu şekilde. Bu cihazı kullanarak oluşturabileceğin farklı tasarımlar ve WoW modu ile ilgili yeni şeyler öğrenmek için takipte kal. Kendine iyi davran.